And I see from the underground I'm saying mwana wankazi ukankonda bafunge kunsina khuru, you know what I mean? Kunzisa uruma nkonda, and that's what I'm doing right here. Cause I just love this when you feel me. Let me talk with them. Yeah, let me get them. Mawa iwe ndi judgment day ndili kutsogolo kwa iwe nzele Yesu natekusa mafuso ndinapanga chani ndi moyo wanga ine choyamba ndimu yanka Yesu kuti ndinakukonda ndi mtima wonse mwakuti ngati pali mkazi amene ndima mkonda kwa basi si wina koma ndiwe basi ndipo nthawi yomweyo Yesu akatsati Yesu niko olasi unachita bwino kwa basi lowa mukalata iso ndizakusa fuso koda chachi mkazi wanga inu zamthela kwanji musa iwale kusala masala limodzi umwamba zafuna kapita limodzi zampempha Yesu oti ndiwe uweka zampempha Yesu oti ndiwe uweka zampempha Yesu oti ndiwe uweka wait ndima kuko ndipo itaona juta ndira mkrista chacha kwela tabwela pakuri ndikufuna ineyo ntakufuruzela zamene ineyo ndima kukondela pauri ndima kukonda ngati anthu akumangochi mene hamakondela kudya nsomba ndima kukonda ngati anthu akuliwonde mene hamakondela basi ofaya nsomba ndima kukonda ngati lomwe mene hamakondela kudya kalongonda mwine mfuko chake ine ndima kulondalonda pakuri sintingate kukhala ine wopanda iwe yotu mkazi wanga ndakuza kale kuti chifukwa chake iwe si chifukwa china koma chifukwa chakuti ndima kukonda zampempha Yesu oti ndiwe uweka zampempha Yesu oti ndiwe uweka zampempha Yesu oti ndiwe uweka wait